Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hmo no kuv yuav los qhia ib ki video yom. Ib txhia kuj paub los ib txhia kuj tsis tau paub thiab yom. Tab xoom lais yeej tsis tshua tau paub pes tsawg na. Cov paub los tsis tas los saib los yeej tau na. Kuv yuav qhia txog cov tsis tau paub na. Ces kuv yuav los qhia txog ib lub program na, ib lub app, nws siv kho yus cov video tau zoo heev na. Peb xuas xov tooj thaij video xwb na yom, ces peb thaij, thaum los peb thaij xov tooj koob thaij no yom, ces peb thaij laib tshee tshee na, qhov pom tseeb yeej pom tseeb tab mas nws pom tshee tshee na, tsis zoo nkauj na. Ces kuv yuav qhia peb los nkag rau ib lub program nws kho tau zoo heev na, mas nkaus cov koob thaij na. Ces kuv yuav los qhia peb mus saib na, lub app ntawm no nyob rau hauv no na. Tau ib teg yom, cov ntawm no na. Ces yog lub ntawm no yom, lub ntawm no ces yog nej lub xov tooj tsis tau muaj no ces nej mus download tom Play Store na, Play Store muaj na. Ho yog nej lub xov tooj muaj lawm no los nej tsis tau paub muab los siv no los nej los muab no los siv na. Kuv yuav qhia nej muab coj los siv kho yus cov video kom nws zoo zoo nkauj na yom, nws zoo tsis lais lais, tsis mob taub hau na, yus saib ces tsis mob taub hau na. Ces kuv yuav los qhia rau peb, hais peb nkag ib teg mus rau hauv, nias ib teg no. Tau li no yom, tau li no los peb cov video na yom. Daim no xws muaj hais tias kuv daim no, ces ua cas kuv yuav kho laib. Ces peb los nkag ib teg tso yom, peb los nkag ib teg tso na. Ces cov video na, kuv thaij ces pom tshee tshee li no na, nej saib na, pom tsis zoo saib na yom. Yus thaij yus yeej tsis tshee li tab sis mas nws pom mus zoo li no na yom. Ces kuv yuav mus kho rau kom nws pom zoo nkauj na. Ces peb ua cas peb thiaj kho tau yom, peb los nkag rau lub no, lub hauv nruab nrab no na, uas muaj peb kab ntawm no, kuv nias ib teg tso. Zaum no tau li no ces peb yuav ua li cas thiaj kho tau, peb los nias ib teg rau lub ntawm no, lub ntawm no na, nias ib teg tso. Zaum no ces nws kam lees load load na yom, lawv sau hais tias kam lees lub kan xaj no na yom. Ces peb tos ib pliag, saib ntiav tos ib pliag na. Tos ib pliag yuav laib lawm. Peb sawv daws siab ntev saib na, cov tsis tau paub na. Ib yam peb thaij video los rau hauv YouTube na yom, ces peb xov tooj thaij thaij tsis laib zoo na. Peb tsis muaj cov pas zoo los tuav koob thaij thiab tuav xov tooj na yom, ces peb xov tooj thaij tuav ntawm tes pom tshee tshee na. Kuv yuav los qhia rau kom peb mus kho tau peb cov video kom txhob tshee tshee na. Zaum no tau li no yom, tau li no ces peb los rau kab saum no na, npas thawb xa nau no na, nias ib teg tso. Tab tom npas thawb los rau peb. Kuv yuav qhia sai sai rau peb xwb na, kuv yuav tsis qhia ntev na, kuv qhia me me sai sai xwb na. Yog tus twg tsis tau muaj lub app no no mus download tom Play Store na, muaj na tom na. Zaum no tau li no na, nej saib na, zaum no pom zoo nkauj na, tsis tshee li os. Pom ib yam koob thaij zoo zoo thaij ntawd na. Peb tsis muaj koob thaij los peb thaij xov tooj xwb peb coj los kho li no yeej tau na, tau zoo ib yam koob thaij na. Pom zoo lawm na. Ces zaum no kuv coj peb los qhia li no xwb yom, coj peb los saib li no xwb na. Zaum no ces tau lawm na, tau lawm ces peb thim rov qab lawm xwb, thim rov qab ces yeej tau peb zaj video los na. Zaum no tau li no ces peb yuav mus tso rau hauv, muab zaj video no coj los npas thawv rau hauv YouTube los peb los muab zaj nram no na, ho zaj no ces peb muab los pov tseg los yeej tau na. Zaum no tau li no yom. Ces kuv coj peb los saib li no xwb na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nrog kuv saib los xaus li no na. Yog leej twg tsis tau paub no los ua raws li kuv ua no na, yeej tau ib yam na, yeej tau cov video zoo ib yam na.